Samuel khatna bung 9. Saul in Samuel a kimuhpih. Huan Benjamin gama Benjamin suana mi khat, mi hat leh hangsan mahmah a om a, a min Kis ahi. Amah Abiel tapa, Zeror tapa, Bekorat tapa, Aphiah tapa ahi. Aman tapa khat a nei a, a min Saul ahi. Tangval deihhuai tak ahi a, Israel mite lakah amah sanga deihhuai zaw himhim a om kei. Kuamah a liangzang khup leng a om kei hi. Saul pa Kis sabiltungte a mang hi. Kis in a tapa Saul kiangah, "Thou inla, sikha khat pi inla, sabiltungte va zong dih ve," a chi hi. Huchiin Ephraim tang gamah a vak a, Salisa gamah a vak hi. Himahleh a mu kei uh. Huchiin Salim gamah a vak ua, huaiah leng a mu kei uh. Benjamin mite gamah a vak nawn ua, himahleh a mu tuan kei uh. Zup gam a tun un Saul in a kianga om a sikha kiangah, "Kisa dih, i pai nawn mai ding. A huchi kei leh ka pan sabiltungte awlmoh nawn louin ei hon ngaihtuah zaw kha ding," a chi hi. Aman a kiangah, "Ngaiin, hiai khua ah Pathian mipa a om a, mi zahtakhuai tak ahi, a gen peuh a hong tung ngeingei nak hi. Kisa in, huaiah i va hoh ding, i hohna lampi a hon hilh thei zenzen khak leh," a chi hi. Huchiin Saul in a sikha kiangah, "Ahihna a ngai dih, hoh hita lehang, huai mi ading bang i tawi dia? I bawmah lah tanghou a om nawn kei, Pathian mipa kipahman tawi ding a om het kei hi. Bang i ne a, bang i nei a i ta?" a chi. Sikha in Saul a dawng a, "Ngaiin, dangka sekel mun li a khen mun khat ka tawi lai hi. Hiai i hohna dinga hon hilh man dingin Pathian mipa ka pe ding," a chi hi. Tuma siah Israelte laka min Pathian dot a ut uleh, "Kisa dih, mutheipa kiangah i hoh ding," a chi nak uh. Tulaia zawlnei a chih uh, tuma lama mutheipa a chih uh ahi. Huchiin Saul in a sikha kiangah, "Hoih gei e, va hoh peuhmah ni," a chi hi. Huchiin Pathian mipa omna khua ah a hoh ta uhi. Mual a khozotna lampi ah a paitouh lai un nungak tui tawi dia hong kuante a mu ua, a kiang uah, "Huaiah mutheipa a om hia? Hiaiah mutheipa a om hia?" a chi uhi. Amau a dawng ua, "Om mah e, ngaiin, na ma uah a pai, kin un, tuniin khua ah a na hoh hi. Tuniin mun sangah mite a kithoih uh, khua a na lut touh tak un mun sangah an ne dia a hoh main na va mu ngal ding uh. Kithoihna vualzawlpa ding ahi ziakin a tun mateng mipi'n an a ne kei ding uh. Huai khit chiangin a mi sapte un an a ne zel uhi. Huaiziakin hoh tou meng unla, na va mu pah ding uh," a chi uhi. Huan, huchiin khua ah a hoh tou ua, khua a lut uleh, ngaiin, Samuel mun sanga hoh dingin amau a kithuahpih hi. Saul hong ma ni khatin Samuel kiangah Toupa a kilak a, "Zing chiangin hichi hunin Benjamin gam apan na kiangah mi khat ka hon hohsak dia, ka mi Israel tunga heutu dingin thau na nelh ding ahi. Aman Philistia mite khut apan ka mite a hon dam ding, a kikou husa uh ka kiang a hong tun tak ziakin ka mite zaw ka limsak ahi," a chi hi. Samuel in Saul a muhin Toupan a kiangah, "En dih, na kianga ka mi gen, amah mahin ka mite tungah vai a hawm ding," a chi hi. Huchiin kulh kongpi ah Saul in Samuel a va naih a, "Mutheipa in koi lai a om ahia, hon hilh dih ve," a chi hi. Samuel in Saul a dawng a, "Kei huai mutheipa ka hi, na ma ah mun sang lam zuanin pai inla, tuniin ka kiangah an na ne ding hi. Zingchiang zingsangin ka hon paisak ding, na lungtanga om tengteng leng ka hon hilh ding. Ni thum paita a mang na sabiltung thu lunghimoh ken, muh ahi ta uh, Israelte lunggulh kua tungah ahia om? Nang leh na pa inn a mi tengteng tungah ahi kei maw? a chi hi. Saul in a dawng a, Israel nam laka neupen Benjamin nam ka hi kei maw? Ka inkuan leng Benjamin inkuan tengteng laka neupen ahi kei maw? Bangchidan a hichidan a ka kianga gen na hia? a chi hi. Samuel in Saul leh a sikha a pi a, mikhual indan ah a pi lut a, a chialte uh mi 30 laka mun zahtakhuai ah a tusak hi. Samuel in an huan mi kiangah, Na kianga koih tuam dingin ding ka chih tantuan ka hon piak pen hon la dih, a chi hi. Huchiin an huan mi in a phei leh a tunga om hon tawi a, Saul ma ah a lui hi. Samuel in, En dih, ka na koih tuam um inla ne in, a hun sehsa adia hiai mite ka chial khawm lai a ka hon sehsak him ahi, ka na chi ta ngal a, a chi hi. Huchiin huai niin Saul in Samuel toh ankuang a um khawm uhi. Mun sang apan khua a hong paisuk un, inn tungah Saul in Samuel a houpih hi. Samuel in Saul thuhilhna. Zingkhangpi in a thou a, nisuah kuanin Samuel in inn tunga om Saul a sam hi. Thou in, ka hon paisak ta ding, a chi hi. Huchiin a nih un a paikhia ua, Saul leh Samuel a pawt ta uh. Khonawl a tun suk un Samuel in Saul kiangah, Sikhapa i malam ah paisak inla, aman hon paipel zoh chiangin nang bel khawl ta dih in, Pathian thu ka hon hilh ding, a chi hi.